Sopite ho, tuni i gamsung uva deium lou tah, manga mat dia jong deium lou tah thusoh ina jah ding u katahsan in, hitobang thusoh ho hi kei sei din jong kadei pon, mi sei din jong kadei pon. Hijongle social media khat ahi tah jeh a chu, kin kasei lou le kon asei ding ham tia seinom lou sasa kahin sei ahin. Hijeh chun nahon jong lunglut tah in abul a pat in achaichan ngai din kahin tem uve. Ajeh chu lunglut tah a nangai lou va ahile, thu kisei pa hi namat tuh lou ding ahi jeh in, lungset tah in hiche video hi achaichan ve dingin kahin tem e. Meitei gal hung kipat til in, Meitei gal douna din anei anei lou um louvin, hiti chun Meitei gal kapna din insung a thal inei lou le apoimo tai iti jeh uvin, bat le tham in sum ikihol uvin, sumthui paithui pupum in, hiti chun Meitei gal satna dingin manchah ikichah uvin, Pathen lungset in kum khat val gal ihin dou tauvin, tu langa hin gal chu akichai nai pon, hijongle kikaptona ho chu aum tapon. Hijeh chun ithal ho chu gal kapna a mang talouvin, hiti chun eiho le eiho ki show off nan imang uvin, numei chapang chunga hiti hin isuling lunggem tauvin ahile, hiche chu da um kasa lheh jenge. Tuni thilsoh jong chu ihet diu katahsan in, pasal pa jong chu amin jong seida jing utin, ama jong chun athilbol chu ama jong aki-oi ding katahsan pon na. Aphatmo ahile jukham sava jong himai thei na. Hiche jeh a chu isopi teniu, lasa teni chu disturb agabol kha jong himai thei. Nungin gel hen lang, khonungin gel hen lang hile ama jong chu ki-oi ding jong katahsan pon. Ipi chu hile achi chu achisa ahitan na. Ei jing jong pasal hina a chu kahkom khat le ju idon ham khat ding le deium lou tahtah thil jong ana kibol doh ji ahin. Mihem thisan pulai kihi jeh in, sopite hon jong ama chu, ama chunga hin thilse bol ding vang ana gel pou hite. Chukit le tunia hiche video hung viral na jong chu ihe tauvin na, imu tauvin, isim tauvin. Ama a kona chu hiche video pa chu ihet u ahin. Aman ahin, athilbol pa chu ahoi poi, apha poi katina ahipon. Tunia isopi pau thusei chu hoitah a isim ahile lainat jong aumin na. Tekah bang chun tunia isopi pau chun khatpa tabang chun manchah ana kichoi kha tahen lang hile, eiho sopi ucha kikah a chu beilam cha a gal chu peng thei ana hitan na. Ahin aman manchah ana choi lou jeh a chu akhut guh kiu ahi jeh a chu ama chu hung le jam ahin. Igel kit na hile, eiho kikah kikhen ding, kitumo ding igel vang uvin Pathen anom poi ti jing, ti ding ahi jingin na. Alang alang a chun manchah choi cheh hihen lang hile, khatpa jong chu athangtom ahusan, alungchang nat jeh a chu khat teni chu ajut ding, khat teni jong chun mi ni ahi jeh a chu khatpa chu angap tho ding, hiche a chu boina hung kipan ding, langkhat langkhat chu alangto a chu khat penpen in thina manna ahin to ding u. Thina manna ahung ihin to teng uva ahile, i community u pa chu hung keh ding, hiche Kuki Zo community pa chu hung keh ding, hiche a kona chu gal jong hi hung peng thei ahi. Eiho le eihon boina isem vang uvin Pathen anom pon, Pathen in eiho kikhen ding anom pon na. Hijeh chun lungset tah in hitobanga tuni nikho a ana chat lou, asopi chunga, numei chapang chunga hita sulungleng lau pa jong chun hiche video hi namu ahile lungset tah in kineo solna ahipon, nang jong sopi ucha kikhen thei lou ihi dungjui uvin, ngaidam nathum thei a le ngaidam ana thum in lang hile chun, eiho kikah a jong kingailutna, kilungsetna punbe chehna hi inte, ti chu keima thusei theilou pen hijongleng Pathen mina kahin tepna ahin na. iham tia na lungdei lou lam u kasei doh kha ahile vang chun lungset tah in neina ngaidam uvin lang na. Kin koimacha mi musitna a hiche video hung kahin sem ahipon. Kin kasei thei e, kabol thei e tia kahin sei jong ahipon. As a na, social media khat, mi het khat ti taute, mi japi in ahet khat ding, japi in amu thei ding, hiche social media manga kimangcha vang lah ahi ahile, tia kin jong hiche hi video hi kahin sem hintin. Chukit le, tulai hin social media khang ahitan. Social media hon imanchah ding u le ijui ding uva kadei khat chu, kah lah a mi kitumona thei na, mi lunghanna thei ahilouva ahile, hiche ho pa hi video short clip neo neo um ho pa hi upload dau hitin na. Social media maintenance ahita ahile, aphalou khat, ahoilou khat jong chu semhoi ding in kahin tem kit uvin na. Ajeh chu social media kiti ti ngai le tulai YouTube hi apha khat na upload na ahile view chu koimacha na view lou ding ahi e. Ahinla, aphalou khat na upload kha nge nge ahile, nang share ngai poi, please share, subscribe ti ngai poi na. Hitia hi apung timing a hita hi pung jing ahi in na. Hijeh chun social media mangcha hon jong eiho kikah lah a kitumona thei, ahilouva ahile kikhenna thei ho hi bol dau hitin. Bol a ibol vang lou uva ahile, ahoilou khat chu sempha go hitin, aphalou khat chu semhoi jo go hite, tia tipna kahin nei nahiuve. Isei ma bang uvin, eiho hi kikhen teitei ding igot vang uva hi kikhen thei lou u ahi e. Ajeh chu khen jong kikhen thei ahipouve na. Tulai tah a hi ihet ma bang uva, SA itiu ham, UT itiu ham hi imu kon chau ahitai sopite ho. Kum khat val Pathen in melmate a konin eihin vengdoh jing uvin, eihin ching jing uvin. Tua hi eiho kikah pa hi na, kithangthipna, nang area, kei area, iti pau hi lungset tah in ngau hite. Thusim khat aumin, mi khat hin vui alai alai na ahile, alaidoh a konin na adalha e atiu chu. Tua chu, hiche tabang chu ihi thei u ahi na, tua hi ijot nau mun chu lhungkon ihi tauvin, tua hi isei ma banga chu, eiho le eiho kikah, ahilou le kithangthipna ham, kimitthipna ham, aum kha ahile vang, tua imu ding kon chang hi imu lou thei nalai u ahi e. Thusei thei kahi pon hijongle, phante hoi inte tia keima in hiche video mangcha hi thu kahin sei hi hung chop neo nu ahi jeh in lungset tah in angai hon jong isei khel nalai lai ho kimelchih pou tin, isei khah na ho joh hi melchih u hitin, Pathen in eiho Kuki Zo chate hi phatthei eiboh u hen lang, hiche video hin ve ho jouse jong lungset tah a achaina kahin tep nom u chu, kikhen pou te na. Pathen in pha asah ahile, tua hi SA jong, UT jong imu kon chau ahitai na. Hiche ni SA ihin mu ni teng ule hin, anompa in Zomi District jong akisem thei na, anompa in Kuki District jong akisem thei u ahi. Tua hi Manipur, Meitei te khut noiya cheng nalai ihiuvin. Tuhin Kuki District kadei uve kiti hen lang hile, oithok taba tiu na, ahithei lou ahi na. Hichun, eiho in gamtum imu teng ule, eiho gam a ichen ding u ahitan. Eiho gam a ichen phat ule, inop nop u na, inop nop min u ikisem thei u, ajeh chu eiho a tah chu, athunei ding um talou chu. Hijeh a chun lungset tah in, sopite ho, kikhen pou te na, thisan khat ihiuvin, sopi khat ihiuvin, laijon khat ihiuve. Hiche video hi kin jong sei thei lou sasa a kahin sei, chutah le kahin bol ahi jeh in, angaidan ana them u hitin, nam mipite hon nalungdei lou lam uva kasei kha um ahile lungset tah in Pathen min in ngaidam kahin thum e. Video ve jouse Pathen in lungthim cheh uva, hetthem theina lungthim toh eiumpi tauhen, kakipah e.